Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syedara lôn banmandum. Oh haba nyang mubahgia, syedara lôn, sehat geubri lé Allah. Jadi, baroe Abusyik na Abusyik peugah video lé bacut, singkat cerita, bék na halangan sapeue Abusyik peugah lam video nyan, na kheueh Abusyik keuneuk peugah video keu peukara virus corona nyang cukup viral saat nyoe, nyang cukup fanatik, nyang cukup panik bansa Aceh, nyang sangat membabi buta nyang ka dilaksanakan lé pemerintahan Aceh. Jadi, peue ka nyang di pemerintahan Aceh? Peue pemerintahan Aceh nyan umat Islam, peue kafé? Peue kafé Yahudi laknatillah pemerintahan Aceh? Menteri Agama maupun soe nan Wakil Gubernur Aceh, si Nova. Peue Islam jih, peue kafé laknatillah? Ha? Nyan ka dipeugét huköm undang-undang, ka di-lockdown di Aceh. Ya. Dan berlaku lockdown nyan pih khusus di Provinsi Aceh, sedangkan di Indonesia laén hana. Nyan hana panik nyoe, hana jih, hana sapeue-sapeue. Cuma nyang berlaku pakon di Aceh. Nyoe nyang payah tateumanyong bak pemerintahan Aceh. Peue nyang ka berlaku sehingga dijak peuteubiet informasi maupun dijak peuteubiet surat larangan tôb masjid, ya, tôb tempat perniagaan, perdagangan maupun ureuëng mita raseuki jinoe hanjeuet. Hai batak, hai bangai, hai peumimpin Aceh, hai pemerintahan Aceh haram jadah. Bijéh gayo, kalon ateueh Abusyik lihat. Peue maksud nyang ka keuneuk jak kueh kuburan masa? Nyan peue maksud? Peue ka keuneuk peutamong ma awak kah ilée phon, yah awak kah, maupun ataupun ka keuneuk peutamong si Malik Mahmud lam kubu masa nyang ka lheueh ka peugét nyan? Peue piasan ka kapeugét peumeurintah bangai? Peue piasan nyang ka kapeugét? Igob di-lockdown, watée di-lockdown lagée nyan, igob disediakan makanan pokok keu masyarakat, keu penduduk jih. Jadi, pemerintahan Aceh nyang na hanya menyediakan kuburan masa. Nyan peue maksud haram jadah? Hai PKI haram jadah, hai pemerintahan Aceh, hai pemimpin Aceh. Nyan peue maksud awak kah? Peue ka keuneuk jak peukafé umat Islam, bansa Aceh lôn lé kah, lé awak kah hai binatang paléh? Hah? Nyan politik-politik Jokowi dari Jawa nyan ka keuneuk jak peutamong keudeh u Aceh, ka keuneuk jak peupanik, ka keuneuk jak peumaté deuk bansa Aceh lôn. Nyan peue maksud? Sehingga inoe ka kajak peugah keu bansa Aceh nyang na di Malaysia, ya nyoe, peue corona, hai binatang, hai paléh, hai haram jadah, hai pemerintahan Aceh, hai nyang peugét-peugét beurita hoak nyang peugah keu bansa Aceh nyang na di Malaysia, bansa Aceh nyang na di Malaysia ideh, alhamdulillah, hana sang nyang diteumé lom nyang positif virus corona. Cuma isu panik-panik, peureuté keuleudée-keuleudée, peureuté Fir'aun-Fir'aun nyang ka jahiliah, nyang keu peureuté anték-anték nyan yoi keu maté deungon virus budok, virus corona nyan. Ka nyoe, sehingga tajak peugah keu bansa Aceh geutanyoe han tabi woe dari Malaysia. Meunyoe han kabi woe hai geutam ublang, hai peunyakét, hai bansa Aceh, hai peungkhianat nyang na dalam pemerintahan Aceh, ka seumiké keu bansa Aceh nyang na di Malaysia di sideh. Di Malaysia di sideh ka di-lockdown cit. Nyang di Malaysia di sideh ka di-lockdown, hana keureuja bansa Aceh hai binatang. Jadi bék kajak peugah keu bansa Aceh nyang woe sot likot nyan, awaknyan dipuwoe corona. Dan bék na nyang jak peugah keu bansa Aceh nyang na di Malaysia, awaknyan keunong virus corona. Bék kapeugah ma-ma keu yah-yah keuh hai binatang paléh. Mantong seuhat bansa Aceh nyang na di Malaysia keutimbang ureuëng droe keuh nyang peugah-peugah nyan keu bansa Aceh nyang na di Malaysia virus corona. Ha? Gleh awak di Malaysia keutimbang awak kah nyang na di Aceh nan lam kubang ék nan kamu-en keudroe keuh. Jadi bék seumbarangan untuk kajak ba fitnah keu bansa Aceh nyang na di Malaysia jika diwoe. Ha? Bék kajak lét bansa Aceh hai binatang. Di nanggroe Aceh hanjeuet teumita raseuki. Inoe watée diwoe dari Malaysia deungon peunyeubab virus corona nyan ka kapeugah bansa Aceh dipuwoe peunyakét virus corona. Kon tamohon doa bak Allah beuseuhat banmandum bansa teuh. Tapi pakon kaplat, kaplat laén haram jadah paléh lom. Kajak peugah keu bansa Aceh nyang kon-kon. Jadi nyoe nyang peureulée lôn teumanyong peue maksud ka keuneuk lockdown. Pemerintahan Aceh haram jadah ka nonton video lôn nyoe. Peue maksud ka keuneuk jak lockdown? Setiap ka lockdown nanggroe, hanjeuet perniagaan, ka tôb teumpat ibadah nyan, nyan peue maksud ka keuneuk jak tôb teumpat ibadah? Bahkan inoe bak-bak dayah ka kayue jak tôb dan kayue jak woe. Aneuk murit han kabi kumpulkan, han kabi watée meusapat lagée nyan. Jadi kiban cara taibadah? Nyoe buleuen puasa ka ukeue. Hai bansa Aceh, nyan meunyoe dipeugét lagée nyan keu ureuëng droeneuh, meunyoe ureuëng droeneuh hanjeuet mita raseuki, ka jeuet na sah parang laju syedara meutuwah. Parang ka jeuet neumat. Nyan parang ka jeuet neumat, nyan ureuëng droeneuh jihad fisabilillah ka troh i nanggroe Aceh. Apabila pemerintahan Aceh dilarang ditôb teumpat ibadah, keunkah nyan ureuëng droeneuh jihad ka troh syedara meutuwah. Nyan kheueh masa ureuëng droeneuh neumeujihad. Bék hana neuteupeue. Nyan ka dibuka jalan jihad lé pemerintahan nyang peungikot dajeue. Nyan pemerintahan pemerintah Aceh peungikot dajeue ramé ka, bahkan ulama sendiri. Nyang meunan cit, inoe teumpat dayah ka ditôb. Ho ka para-para ulama nyang meungaku droe ulama karismatik maupun aswaja. Hah? Nyan nyang meungaku droe geuh ahlul sunnah wal jamaah, kon ahlul sunnah, aswaja. Hah? Nyan ka ci neubangkét siat ulama. Bék barokon meunyoe watée pilkada, watée pilpres, awai awak droeneuh keunan lam pintoe peunguasa. Nyoe para ulama, aci beudôh bangkét. Ci bangkét, bék peugah aswaja nyoe, aswaja jéh. Nyang ka ipeukeue teuh droeneuh ulama nyan lé pemerintahan Aceh. Nyang barokon pemerintahan Aceh membutuhkan suara daripada ulama. Nyoe jinoe, ci ulama mita suara bak pemerintahan Aceh, yue lawan. Yue cegah peue pasai dijak tôb teumpat ibadah. Peue pasai dijak tôb dayah-dayah teumpat seumeubeuet. Hai, kepada syedara lôn, ban bandum, nyan ka jeuet neubahas siat ngon ulama. Ci yue peugét video saboh ataupun yue peuteubiet surat saboh daripada ulama nyang meungaku-meungaku droe geuh aswaja, hah, ci yue peuteubiet surat saboh. Meunyoe han, hana lôn patéh nyang droe keuh anggab nyan sibagoe ulama. Hana lôn patéh. Hah? Hana lôn patéh. Nyan meunyoe ka dilarang teumpat ibadah, meuseujid ka ditôb, hai syedara lôn, sigoe treuk lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh ka jeuet na sah parang. Nyan jihad beurati ka dipuka, ladang jihad ka dipuka di Aceh. Nyan meunyoe teumpat ibadah ka ditôb, beumakna awaknyan ka troh masa disambot dajeue nyang beutôi-beutôi dajeue buta siblah. Nyoe inoe na mantong dajeue, dajeue kabur mata, dajeue meuseureuban, dajeue meudasi, dajeue meupeci, dajeue mijakrong, na dum ka lahé di Aceh. Nyoe awaknyan, nyoe kheueh teungoh masa awaknyan disambot nyang beutôi-beutôi dajeue buta siblah. Maka meunyoe ulama beurati han ék geurangkul, han ék geubahas, han ék geulawan pemerintahan Aceh meunyoe ditôb, jika ditôb teumpat ibadah nyan, beurati nyan nyang droeneuh anggab kon ulama. Ulama ureuëng droeneuh anggab, tapi kon ulama waréh Nabi, kon ulama warisatul anbiya, tapi na kheueh ulama Indonesia, ulama su, ulama Pancasila, ulama nyang pungo keu takhta, ulama nyang pungo keu sanjongan. Nyan kheueh nyan ulama beurati nyang ureuëng droeneuh bila seulama nyoe. Hah? Nyan yue cegah siat bak gurée neuh. Nyan yue cegah siat bak ulama. Teumpat ibadah ka itôb, bék barokon watée pilkada, watée pilpres pemerintahan Aceh dijak mita ulama. Tapi di saat teumpat ibadah ditôb, aci ulama mita pemerintah, yue cegah siat, yue marit siat. Peue ka nyan, nyoe nanggroe Aceh. Beuh, nanggroe Aceh tanoh aulia, syedara meutuwah. Nyan tanoh Aceh nyan, tanoh Aceh nyan tanoh nyang paleng suci, syedara meutuwah. Jadi, neuingat. Jadi, peue maksud pemerintahan Aceh dijak buka lahan kuburan massa? Ma meunyoe na utak meuseujid beutôi umat Islam, pemerintahan Aceh nyan kon lahan, kon teumpat kuburan massa dibuka. Meunyoe jih na utak memang beutôi umat Islam, dibuka rumoh sakét. Ketimbang dijak boh péng nyan pun keuneuk jak poh udeb-udeb sang bansa Aceh nyang lé peureuté pemerintahan Aceh. Nyoe ka troh masa G30 S PKI lom. Ya, masa PKI ka troh sang ka woe lom u Aceh. Nyoe geubi peunyakét nyoe lé Allah. Geubi peunyakét corona nyoe lé Allah nak sadar keu bansa Aceh. Nak sadar bacut. Nyoe geubi corona nyoe lé Allah, na kheueh geukeuneuk poh lé Allah peumimpin-peumimpin nyang zalem. Nyoe peunyakét nyoe ka treb masa Rasulullah kon ka na peunyakét nyoe, syedara meutuwah. Jadi hana peue taragukan, hana peue tapiôh droe teuh deungon corona nyan, sehingga meunyoe di Aceh nyan ka geujak tôb teumpat ibadah. Geujak tôb teumpat peurniagaan. Jadi meunyoe geutôb teumpat peurniagaan, ureuëng mita raseuki pat keuneuk mita raseuki, hai peumeurintah Jawai, hai haram jadah. Peue bansa Aceh lôn ka keuneuk yue toh ék putéh. Setiap ka lockdown, hai binatang, harus kaseudiakan makanan keu bansa Aceh. Nanggroe laén mandum na, pakon di Indonesia nyan ngeuet, ngeuet, paleng ngeuet, paleng bangai, paleng tolol dan paleng idiot, teumasok peumerintahan Aceh ikut-ikutan idiot bak peumerintahan Indonesia. Nyan ban ka dijajah keuhai binatang, hana sadar kheueh mantong. Hah? Nyoe keuneuk jak peupaké bansa Aceh samé bansa Aceh nyang na di Aceh ngon bansa Aceh nyang na di Malaysia. Ka tajak tudoh keu bansa Aceh nyang na di Malaysia di seudeh. Peunyakét dipuwoe corona. Nyan peue tapap ma teuh nyan watée tapeugah haba tatudoh gob nyang kon-kon. Ka lheueh lôn peugah kan, kadang gleh bansa Aceh nyang di Malaysia keutimbang bansa Aceh nyang tinggai di Aceh di sideh. Jadi bék meucurigai, bék meufitnah ateueh bansa seundiri hai bangai. Kon tamohon doa bak Allah, tameulakée bak Po teuh beuseuhat mabandum bansa Aceh nyang na di Malaysia nyang mita raseuki di sideh. Nyoe watée diwoe u Aceh di lockdown meuseujid di Malaysia hana pat geumita raseuki, peue geuneuk pajoh. Watée geuwoe u Aceh ka kapeugah ma kheueh, yah kheueh ka kapeugah hai binatang. Kon bahkan kalindong kapeuseulamat bansa kheueh. Nyoe kateukan lom ateueh bansa kheueh han kabi woe, bansa Aceh nyang na di Malaysia. Peue kureueng aja peumerintahan Aceh? Peue kureueng aja? Peue utak dipaké? Utak ortodok? Hah? Peue utak? Utak hana, peue utak, peue utak udeueng dipaké? Andai saja na dipaké utak manusia, na iman awaknyan, han mungken lagée nyan. Han mungken dipeugét undang-undang, han mungken dihapuskan simbol Islam, dan han mungken ditôb teumpat ibadah. Inoe tapeugét tatôb teumpat ibadah, watée tapuka teumpat ibadah pih meuseujid. Dong makmum 1 meter seumbahyang. Nyan kon seumbahyang awak Syiah nyan. Hah? Nyan pahala seumbahyang na, tapi pahala jamaah hana. Hana pahala jamaah meunyoe lagée nyan tapeubuet. Berarti kayo keu corona, kayo keu manusia daripada keu Allah. Nyan tapreh-preh bansa Aceh kon keunong corona. Maté bak fana. Jadeh sang ureuëng Aceh, jadeh sang ramé maté bak panik. Hah? Bak panik. Maté. Kon bak keunong corona. Nyang keu bak pike-pike nyang tôb teumpat ibadah, tôb peudagangan, tôb hanjeuet mita ureuëng, hanjeuet puka keudè ié, hanjeuet puka segala macam. Jadi peue bala nyoe ka syedara meutuwah? Peue bala, peue nyang ka beulaku? Igob setiap ditôb, di lockdown, saboh-saboh nanggroe meunyoe di lockdown, igob disediakan makanan keu masyarakat, keu penduduk, keu bansa di. Nyan, di apa Aceh kubu disedia. Mangkon cukup bangai ngeut tulo doh. Nyang keu nyan bijéh-bijéh Yahudi nyang keu nyan ka lahé di Aceh. Nyang peureuté bijéh-bijéh Yahudi nyang peuhanco agama Allah nyang keu awaknyan na. Nyan, awaknyan diteurimong peurintah lom dari Belanda Jawa tadi. Jadi cok peurintah nyan puwoe Aceh. Ancam teuk bansa Aceh, peupaké teuk bansa Aceh. Nyoe keu nyoe punca Aceh nyan na kheueh karu bak peumimpin, karena berdasarkan peumimpin Yahudi. Peumimpin Aceh banmandum lagée bui. Hah? Dari peumimpin PNA sehingga PA sampoe PDA maupun TRA nyan, saban mandum Iblih mandum nyan awaknyan nyan, ataupun sira. Saban mandum nyan, sira jameun masen, sira jinoe hana lé masen, kabeh tabeue sira jinoe. Kabeh jeuet keu bui cit. Jadi meunyoe peumimpin nyan kureueng aja, teuntée saja rakyat nyan seungsara syedara meutuwah. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peusampoe sigoe treuk. Meunyoe di lockdown teumpat ibadah, ditôb teumpat ibadah syedara meutuwah, ureuëng droeneuh dipeudeuk, nyan ureuëng droeneuh ka jeuet neumeujihad. Ladang jihad bermakna ka dipuka. Nyan ladang jihad ka dipuka keu bansa Aceh. Asah parang laju syedara meutuwah meunyoe teumpat ibadah ditôb. Nyoe puasa buleuen Ramadhan ukeue. Ingat syedara meutuwah, nyoe kheueh nyoe ladang jihad ka dipuka u Aceh. Nyoe keuh nyoe masa tacok Aceh meurdehka keulai balek nibak peunjajah Jawa, nyoe keuh nyoe masa cit. Meunyoe ureuëng droeneuh tem saboh droe, bék na jak peudong keulompok nyoe keulompok jih. Karena peujuangan Aceh meurdehka nyan saboh sagai AM 1976. Hana grup-grup laén, hana keulompok-keulompok laén. Jadi, meunyoe neutem meusaboh droeneuh syedara meutuwah, peue nyang na di Eropa maupun nyang na di dalam nanggroe Aceh, insya Allah Aceh nyan siat tacok balek. Nyoe keuseumpatan emas bagi geutanyoe. Jadi, nyang larang-larang berarti tôb teumpat ibadah nyan, tôb dayah nyan, ka jeuet hambo laju keudeh nyan. Nyan ladang jihad keu ureuëng droeneuh ka dibuka. Bék dijak peugét ma di Seuramoe Meukah nyan. Mandum keundak Allah, meunyoe memang ka keunong, pat-pat mantong taduek keunong cit. Hana meucéh taduek lam kawan. Nyoe ka larang tôb seumeujid, ka larang gob peunikahan. Alah, hai Yahudi. Hana kasadari keuh meubacut hai peumeurintah hasé bui paléh keuh. Bit-bit meu-Yahudi memang peumeurintahan Aceh mandum. Nyoe tapeugah video live teungoh geutelepon. Boh ka jeuet meunyoe meunan syedara beuh, nyoe keuh nyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe bacut sagai. Hah? Teurimong gaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.